Thana sama wa ba ja kholo ba ikete re bana ba petwe ka tharia tshepe tharia none so thekela di sika o ba le la pudi ke le khaowa mhlawumbe nina basuma Xhosa nifuna usiva kakuhle sithi thina singabe suthu abantwana bakhe babelekwa ngengubo yekamaka ngoba uba nithena sibeleka ngengubo yebhokhwe hleze iqhawuke ningake nisinge nisenzele imbereko ngengubo yebhokhwe ngoba namhlanje niyambona nanku umhlakwanakazi umhle bathe bamjonga abafana abafanelekileyo babona uba ifanelekile intombi hleze bayithabathe bakhala bathi yo bathi madoda zaphela iinkomo zikabawo ngoba basuthu barithwaletse emutla mosatlahali ke umutla liyambona kasheko beno haya matle kanti pudi di hemele tswapo ba mo shebile mantse ba le mahlwana hawa matle ka le ke phophi ya lebese mmone ntho wa peletsente kasheko wa peletse tshou fela hobane kasheko ka le wa hae umutla wa hae ka le ke itswantlabe intel ha re fitla ho lona le ba hlakwana ba sa je ngwa Thana sama hobane